Sseṛwaɣ-as lḥif i lḥif. Lḥif yuɣal yendem mi d-yusa ɣur-i. Mi d-yusa ɣur-i, yufa-d ttafeɣ iman-inu akked-s. Netta lḥif ur yettruḥu ara akken ad t-ḥemmlen medden, yettruḥu akken ad t-kerhen. Ssexdmeɣ-as lɛeks. Mi d-yusa, yufa-d ḥemmleɣ-t. Yekfa-yas lǧehd. Lukan ad ḥewseɣ s wussan i d-imudd Rebbi diri-ten, ad ffɣeɣ ur ḍaɛeɣ ara Rebbi. Ḍaɛeɣ Rebbi nekkini. Ussan i d-ifka Rebbi, xas diri-ten, ar ɣur-i lhan. Iwakken ulaḥedd tmesxir neɣ lleɛb n warrac. Xas yella lḥif fell-i, yella f wiyaḍ, ula d widin d imdanen, uqudreɣ imdanen yellan di lḥif. Umbeɛd ttḥussuɣ iman-inu lhiɣ, xas di lḥif i lliɣ. Ulac fell-i lḥif nekkini. Ula qqareɣ ur ḥettbeɣ ara iman-inu d aqbayli, wala d aɛrab, wala d arumi. Ḥettbeɣ iman-inu d amdan akked yimdanen, ala xaṭer ayɣer, ulamek lliɣ akked kra, ad ǧǧeɣ kra. Iga Rebbi leqder mi yi-d-imut, giɣ-as leqder. Lliɣ-ak lxuluq-nsen irkelli, d imeɣban wala d akken llan. Wala tin ixedmen ccer, ur ssamaḥeɣ ara la yawm ddin wala win ixedmen ccer. Xaṭer tamɛict asmi tella, tuɣ ulac idrimen. Tamɛict mebla idrimen, nettat ay d ṣṣeḥ ɣef temɛict yellan deg idrimen. Ukur tin yettabaɛen idrimen, win yettabaɛen idrimen, ad xellṣen lexlaṣ d ameqqran. Xaṭer tamɛict ṣṣeḥḥan, d tamɛict mebla idrimen tazwara, u mebla idrimen, umbeɛd kksen tamɛict-nni iṣeḥḥan akkenni. Tamɛict, ad yetbeɛ bnadem acu i ilaqen ad t-yetbeɛ.